Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada ini subuh hari kita selalu diberikan hidayah, taufik, diberikan oleh Allah Ta'ala kekuatan iman, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa sama-sama kembali melaksanakan suruhan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, yaitu tadi kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah, kemudian membaca ayat sajadah dan juga Al-Insan, yang mana itu adalah amaliyah daripada Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam di setiap subuh Jumat. Kemudian kembali kita meneruskan tentang ra'yul ulama haula ihtifal bi dzikri maulidi sayyidil basyar, pendapat para ulama-ulama tentang memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana memang sudah biasa kita adakan setiap bulan Maulid atau kalau bulan Rajab, bami'ratan. Nah, lalu bagaimana komen daripada ulama-ulama kita dahulu? Wa qala Syekh Muhammad Ridha fi Muhammad Rasulillah, wa awwalu man ahdasahu minal muluki Al-Mulkul Muzaffaru Abu Sa'id sahibu Irbil al-mutawaffa 630 Hijriyah, wa allafa lahul Hafiz Ibnu Dihyah ta'lifan asmahu Tanwiru fi Maulidil Basyarin Nadhir, fa ajazahul Mulku al-Muzaffaru bi alfi dinarin. Wa sana'al Mulkul Muzaffaru maulida wa kana ya'malu fi Rabiul Awal wa yahtafilu bihi ihtifalan ha'ilan, wa kana syahman syuja'an batalan aqilan adilan, wa qila annahu kana yasrifu alal maulidi 300 alfi dinarin. Ujar Syekh Muhammad Ridha di dalam kitab Muhammad Rasulullah, nama kitab, ngarannya kitab tarikh, ditulis oleh Syekh Muhammad Ridha. Ujar sidin, wa awwalu man ahdasahu, dan bermula orang yang pertama memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah bubuhan raja-raja yang bernama Malikul Muzaffar. Nama rajanya Malikul Muzaffar Abu Sa'id sahibu Irbil, orang negara yang bernama Irbil, yang beliau wafat sekitar tahun 630 Hijriah. Wa allafa lahu Hafiz Ibnu Dihyah, dan telah mengarang baginya tentang maulid nih oleh Al-Imam Hafiz Ibnu Dihyah, yang nama maulidnya At-Tanwir fi Maulidil Basyir An-Nazir. Lalu fa ajazahul Mulkul Muzaffar, lalu memberi hadiah oleh Raja Al-Malikul Muzaffar tadi lawan Al-Imam Al-Hafiz Ibnu Dihyah 1000 dinar emas karena menulis buku maulid. Karena mereka merasakan setelah dibacakan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu masyarakat, sebagaimana kisah kita minggu yang lalu, sadar kaya apa akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana adab mereka lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibuliki pulang kisah-kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga urang banyak maamalakan sunnah-sunnah Nabi. Sehingga dengan dibacakan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisah-kisah Nabi tadi, masyarakat-masyarakat nang dahulunya layau, nang dulunya lalai, banyak mabuk-mabukan, kada ingat di agama, kembali pulang maamalakan agama. Lalu diberi oleh Raja Malikul Muzaffar, Syekh Al-Imam Al-Hafiz Ibnu Dihyah 1000 dinar emas karena menulis buku maulid tadi. Itu pamulaan jar buku maulid nang dibaca pada tahun 630 Hijriah. Wa sana'al Malikul Muzaffar, lalu Raja Malikul Muzaffar pun juga maamalakan akan maulidan, dan ia mengerjakan fi Rabiul Awal, pada bulan Rabiul Awal. Yahtafiluna bi ihtifalan hailan, mereka merayakan peringatan itu dengan peringatan yang besar. Pokoknya kerajaan nang mahuluakan jar kita tuh. Kalau kerajaan, negara, presiden nang mahuluakan, selamat am sudah barataan kita. Nah, tapi mun sudah presiden dikuasai oleh buhan wau misalnya, buhan Wahabi nang kada katuju bamaulitan, siapa nang bamaulitan, tangkap urang am sudah. Nah, jadi makanya kalau inya ada di pemerintahan itu bubuhan kita atau buhan ahli sunnah wal jamaah, bubuhan presidennya alhamdulillah, nah, nyaman kita manggawi. Tapi dikuasai aja oleh orang, nah, ya am sudah haram, kada boleh jar raja, pengumuman haram, kada boleh sudah. Nah, jadi kita alhamdulillah di Indonesia ini maamalakan amaliyah ulama-ulama salafus saleh, bamaulitan, paraya baisra mi'ratan atau mahaul-haul macam-macam tuh nyaman aja. Kenapa ya? Negara kita melindungi itu barataan. Kenapa? Karena presiden kita, bubuhan kita juga, mantri-mantrinya, menteri agamanya barataan. Makanya kita, artinya amun selama presiden segala bubuhan pejabat-pejabat sama lawan kita aja, udah kita kada usah terlalu melawan lagi sudah. Kada terlalu ja kita tuh membahas macam-macam. Kenapa ya? Karena kita nyaman aja sembahyangan berjamaah, nyaman aja puasa Ramadan, mereka pengumuman jua kena. Mudahan bulan Ramadan ini kita sebagaimana nang tahun-tahun yang lalu, ya Allah, tarawih nyaman, fadlan minallah wa ni'mah, nyaring barataan misalnya. Itu luar biasa negara kita ini. Amun pemerintah kita sudah lain keyakinannya, lain akidahnya, dipimpin nang kaya di Mekah misalnya, kada boleh lagi sudah bemaulitan, kada boleh lagi betahlilan, ya pendapat mereka nang memadahkan, kada sampai jua aja nya. Menteri agama aja diangkat oleh bubuhannya nang kaya itu misalnya. Udah kita kada kawa lagi bahaulan sudah. Kada kawa lagi sudah napa ngarannya handak nang baca tahlil zikir itu. Mungkin kubur-kubur nang buhan aulia-aulia ilahi salehin, buhan wali-wali Songo pun bisa dihancur orang sebagaimana di kota Makkah dan Madinah tadi itu. Nah, sehingga tatinggal bata aja lagi sudah, benama kan kada lagi sudah. Itu dahulunya ujar guru-guru kita di Makkah Madinah itu bakubah jua. Kubah Siti Khadijah, kubah nang bubuhan ulama-ulama kita itu benama kaya kita di sini. Tapi setelah dikuasai oleh bubuhannya tadi itu, dihancur orang barataan. Bukan hanya itu aja, kubur Nabi kan ada dihancur jua. Berapa kali sudah bubuhan orang-orang nang kada katuju nang ziarahan itu masuk maulah lubang jalan rumah penduduk sapal, nah, masuk ke dalam buah tanah. Sampai raja-raja tamimpi, raja apa aja kita tuh. Ada seorang raja bamimpi bahwasanya ada nang masuk ke dalam itu tuh, tolong cari orangnya. Nah, ya nang dicari sekalinya paling di kita 2-3 meter lagi sampai ke kubah Nabi. Jaka tidak ada, dihancurnya mulai dalam Nabi kita nah ini. Nah, jadi ya alhamdulillah kalau kita nang artinya napa ya tuh Rasulullah masih dijagai di sana lagi macam-macam. Nah, jadi raja nang Syekh Malikul Muzaffar ini, ini kerajaan nang memperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap bulan Rabiul Awal. Peringatannya bukan biasa-biasa, yahtafiluna bihi ihtifalan hailan, memperingati peringatan nang ramai besar. Wa kana syahman, dan beliau ini adalah seorang raja nang pemberani, syuja'an, kemudian ja kita kesatria, batlan, dan juga seorang pahlawan, aqilan, nang bujur-bujur baakal, adilan, orangnya adil. Beliau ini menurut riwayat wa qila annahu kana yasrifu alal maulid, beliau menggunakan duit gasan bemaulidan itu setiap tahunnya salasumi'ati alfi dinarin, 300.000 dinar emas. Pokoknya setiap bulan Maulid ada negara barayaan memperingati Maulid, anggarannya 300.000 dinar emas. Nah, undangan besar-besaran tuh pang sudah. Ini di zaman tahun 630 Hijriah. Jadi artinya bemaulidan tuh bukan hanya hanyar kita wahini aja, kada. Nah, dahulu-dahulu sudah kaya itu sudah. Di negara-negara penjuru Islam sudah kaya itu sudah. Lalu ada orang wahini misalnya madahkan bid'ah jar, kada bagus. Nabi kada manggawi jar, nah ya sudah. Dahulu-dahulu tuh pang. Kira-kira orang nang maka bila bid'ah ini kadangarannya tuh kaya masuk neraka tuh nah. Kullu bid'atin dalalatun. Setiap bid'ah sesat. Wa kullu dalalatin finnar. Setiap sesat neraka aja. Jadi mulai dahulu sampai wahini urang nang memerayakan Maulid Nabi itu kalau dianggap nang kaya itu, selesai sudah, kada ada nang masuk surganya seikung-ikung. Para ulama-ulamanya pun juga masuk neraka seandainya nang kaya itu tuh. Jadi nang kaya diborong bubuhannya sudah surga itu sudah khusus gasan urang nang kada katuju bemaulitan aja misalnya. Nah, kita ada dalil jua, dan ulama-ulama bahari pun manggawi jua nang kaya itu. Maka kita maumpati urang nang sudah nyata-nyata manggawi dan mereka bakaramat sudah. Bakaramat wahini hidup. Nang nyata dulu kita lihat kita Guru Sekumpul, ya, nang kita zaman wahini dahulu han, itu beliau itu baumuran membaca Maulid Nabi misalnya kan. Haulannya luar biasa, siapa nang manyuruh datang. Jakanya kada musim corona nih lah, rami banar nih bulan Rajab nih. Nah, cuma takana banjir pulang ya lah. Nah, gagantiannya urang nang mambari kasih. Jaka tidak kita ya pulang kaya tahun tadi pulang. Hati manusia nih digarakakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, manggarakakan hati mambari jamuan, mambari makanan macam-macam lawan tamu haul daripada Guru Sekumpul. Nah, padahal di situ urang baca tahlil, bemaulitan, macam-macam. Jakanya Allah Ta'ala telah kada setuju, kada ridha, ketulahan kita barataan. Urang Banjar nih ketulahan, kenapa yo? Karena mahauli gawian nang kada bagus. Nah, ternyata alhamdulillah itu aja sudah. Bagus saja kita barataan, artinya nagara kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita maumpati para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi itu. Kemudian, wa qala al-Hafiz al-Imam Jalal As-Sayuti fi fatawihi fi babil walimah. Ujar Al-Imam Syekh Jalal As-Sayuti pulang. Su'ila an amalil maulidil nabawiyyati fi syahri Rabiul Awal, ma hukmuhu min haitsu syar'i. Al-Imam Syekh Jalal As-Sayuti, ulama besar bubuhan ahli Syafi'iyah nih, ditakuni urang daripada amalan mangarjakan Maulid Nabi. Jadi kita membaca ini nih supaya kita itu kaina-kaina mun ada urang madahakan kada bagus, terserahnya ai. Kada usah lagi kalau misalnya kita, seandainya misalnya kita habis umur, lalu ada nang manyampaiakan bid'ah, sesat, ini kada bagus, bemaulitan macam-macam. Sarah ikam ai itu, ikam manggawi-gawi kada-kada. Yang jelas kami tiap bulan, tiap tahun di sini bemaulitan. Kenapa ya? Kita maumpati fatwa-fatwa ulama-ulama dahulu. Karena kita, ulama-ulama kita sudah banyak, sudah nang ahli-ahli amal, nang ahli-ahli apa aja kita nih, nang bujur-bujur alim, nah, meninggalan sudah. Jadi kita tinggali, tetap kita warisakan supaya jangan sampai ada urang-urang nang hanyar, urang-urang nang babaya bisa membaca kitab misalnya, lalu mamadahakan fatwa-fatwa ulama bahari itu sesat, termasuk misalnya seperti mengerjakan maulitan tadi itu. Nah, padahal mulai dahulu sudah ulama-ulama kita memfatwaakan. Di antaranya nih, Al-Imam Jalal As-Sayuti nih, ditakuni urang tentang amalan mengerjakan Maulid Nabi fi syahri Rabiul Awal, pada bulan Rabiul Awal. Apa hukumnya daripada agama? Apa garang guru umpat betakun, apa hukumnya bemulutan menurut syarak? Nah, itu mulai dahulu takuni urang. Wa hal huwa mahmudun, apakah itu dipuji, au mazmumun, atau dicela, bagus kada? Wa hal yusabu fa'iluhu au la, apakah berpahala kada urang nang manggawinya atau kada? Nah, ini mulai dahulu pertanyaan sudah. Bagus kada? Dicela kada? Kemudian berpahala kada urang manggawi? Amunnya kada, kada usah lagi kita gawi. Lalu apa jawaban sidin daripada ulama besar nih? Qala, ujar sidin, wal jawabu indi. Jawaban di sisiku, jar sidin. Lain jawaban kita nih, jawaban ulama nang di kapalanya tuh berapa puluh ribu hadis hafal. Quran sudah berjalan di awak sidin sudah, artinya awak sidin ini dengan sunnah-sunnah Nabi, dengan sesuai lawan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah. Imam Jalal Sayuti di antara karamat sidin, dunia ini bahalus, artinya sidin handak ka mana haja sidin kawa. Hari ini ka Makkah kawa, zuhur sembahyang di Madinah kawa, bulik ka sini pulang, itu di antara karamat sidin tuh. Nah, di antara karamat Syekh Jalal Sayuti nih. Kemudian di antara karamat sidin, jar ulama, sidin mengarang kitab 700 lebih kitab. Semuanya banyak nang dibaca orang. Nah, Kawa manulis, padahal umur sidin kaya kita tuh, ya kaya kita jua, 40, 60-an aja, tapi manulis kitab 700 biji. Itu ada nang sampai 25 jilid urangnya manulis nih. Kita manulis surat aja, manulis nang apa, ngalih ya lah. Ulama-ulama dahulu nih nah, bejalan surangannya tangan nih. Dan diamalakan urang pulang kitab-kitab sidin tadi itu. Jadi jar sidin nih, anna asla amal maulidi allazi huwa ijtima'un nas. Nah, bahwasanya asal-asal gawian mengerjakan maulid itu, lihat gawian orang maulidan jar sidin. Allazi huwa ijtima'un nas. Pertama mengumpulkan manusia, undangan dulu. Undangan diulah selebaran, diulah napa spanduk. Malam ini, malam Minggu akan diadakan peringatan Maulid. Jadi kepada jamaah silahkan datang. Undangan dulu di sini. Di mana kada bagusnya? Di mana bagusnya nih? Kemudian setelah takumpulan jar sidin manusia, datangan waktu yang ditentuakan nih. Wa qira'atu ma tayassara minal Qur'an. Lalu di situ dibacakan ayat-ayat Quran. Mengaji. Bagus kada mengaji itu dulu? Nyata bagus sudah. Bakumpulan, mengumpulkan kita nih orang baik nih. Kupiahan, bagamisan, barataan dudukan di masjid. Ya lah, baniat itikaf pulang, nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala, bapahala pulang. Di masjid pulang. Iya pulang tuh nilainya ada pulang. Imbah itu jadi acara pertama pembacaan ayat suci Al-Quran ya. Di mana kada bagusnya? Bagus mengaji sudah. Wa riwayati akhbaril waridati fi mabtada'i amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma waqa'a fi maulidi minal ayati. Kemudian setelah membaca Quran, dibacaakan pulang hadis-hadis, riwayat-riwayat yang datang daripada mulai Nabi kita jadi nabi sampai Nabi kita meninggal dunia, dan wa ma waqa'a, dan apa yang terjadi tentang keanehan-keanehan ketika Nabi lahir. Kisahkan orang ceramah tentang Maulid Nabi, tentang Nabi kita, sifat-sifat Nabi kita. Ada nang beterjemahan, ya nang penceramah tadi. Tapi kalau kita baca mulai daripada فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا يا رب صل، itu semuanya itu mengisahkan Nabi barataan. Bagus kada mengisahkan Nabi itu? Mengisahkan wali haja tuh lah. Inda dzikril aulia tanzilur rahmat. Kita ujar dalam manakib tuh, ujar Nabi kita nih, ketika kita menyebutkan manakib aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu turun rahmat. Mengisahkan Syekh Seman, mengisahkan Syekh Abdul Qadir Jailani, mengisahkan siapa haja wali nih lah nang kekasih Allah nih. Tuhan katuju, bukti Tuhan katuju napa? Diturun Tuhan rahmat lawan orang nang membaca, lawan orang nang hadir mandangarakan. Itu mengisahkan wali. Jauh daripada makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka ini pawaris Nabi, udah dapat rahmat. Bagaimana kalau kita mendangarakan, mengisahkan kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pambawa rahmat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, jar Tuhan. Tidak aku kirim Nabi Muhammad itu kecuali jadi rahmat lawan kita barataan. Baikungan Nabi itu rahmat. Nah, yang artinya tempat curahan kasih sayang Allah Nabi kita tuh. Dengan sebab Nabi kita, kita dirahmati Allah. Nah, lalu itu jenis acaranya, mengumpulkan orang, membaca Quran, membaca kisah Nabi. Mana kisahnya aja bemulutan wara aja kudangar. Iya, maulutan itu nang dibaca, Maulid Habsyi, Maulid Dibai, Maulid Berjanji, segala maulid macam-macam itu, ya itu kisah Nabi. Cuma kita kada paham, coba tukar terjemahannya tuh lah, terjemahan Burdah misalnya. Kisahakan, kada ada kisah kita di situ. Kisah Nabi barataan. Baca pulang Maulid Habsyi pulang mulai awal sampai itu. Itu kisah Nabi barataan, dibaca rawi nang wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Apa nang ayat rawi-rawinya tuh. Itu barataan adalah kisah Nabi. Nah, itu jar sidin. Kemudian untuk membaca kisah Nabi, karena kita kada paham membaca maulid tadi itu, lalu kita acara yang ketiga yaitu ceramah agama sekitar Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya pulang kisah Nabi pulang, kecuali penceramahnya kisah nang lain nah. Nah, bonusnya ya kalau, tapi salah lah kira-kira, sudah juga dikisah-kisah Nabi tadi. Nah, Tambahi pulang supaya paham kisah Nabi. Satu saja sifatnya dikisahakan panjang lebar. Amun kisah Nabi mulai daripada awal sampai Nabi meninggal dunia, 2 tahun kita mangisahakan kada bemakanan kita. Lalu sedikit haja jar tuan gurunya bekisah ini, ini, ini. Iya pulang, itu bagus pulang kita paham, oh kaitu Nabi kita, oh kaitu anu buhan sahabat ini, ini, ini. Nah, itu nang dikisahakan. Kemudian jar Imam Syekh Jalal As-Sayuti, "Summa yumaddu lahum simatun." Kemudian dihamparkan bagi mereka akan hamparan talam, ya'kuluna, mereka makan di situ. Imbah sudah tuntung ceramah agama, demikianlah yang saya sampaikan, ada barakatnya ini, ini, ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kalau acara maulidan nih di sini nih. Kemudian kita tambahi kita doa selamat ja. Di mana salahnya doa selamat? Kada ada yang kada bagusnya. Habis itu, "Taqabbalallahu minkum," jar gurunya. Sorong, sorong, sorong ja. Ini acara maulidan aja sin. Kita handak malah hukumnya di mana? Salahnya di mana? Bagusnya di mana? Pertama, mengumpulkan orang. Yang kedua, membaca Quran. Yang ketiga, mengisahkan Nabi. Yang keempat, bemakanan. Makan, memberi makani urang nih bagus kada dulu basadakah lawan makanan. "Wa yansarifuna min ghairi ziyadatin ala zalika minal bida'il hasanati," dan mereka jar sidin melaksanakan acara itu kadada tambahan lagi sudah. Itu pang acaranya maulidan tuh. Imbah bekumpulan barataan, ujar tuan rumah, sadang dimulai guru aja. Mulai acaranya, kemudian mengaji, kemudian membaca maulid, kemudian makanan jar sidin. Kada di mana bid'ahnya, kadada. Bid'ah dalalahnya tuh di mana? Itu semua jar sidin adalah minal bida'il hasanati, termasuk daripada bid'ah perkara baru nang bagus digawi, alladzi yusabu alaiha, yang diberi pahala atasnya, sahibuha, urang nang manggawinya tadi. Kanapa maka bapahala jar sidin? Lima fihi min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena kita nang hadir tu barataan itu sebab mentakzim, membesarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hati kita ni senang. Ini bulan Maulid nah, ini aku ni masuk Islam nah gara-gara Rasulullah nah, maka aku hajar haja nang gembira nih maingatakan ulang tahun Nabi. Kita haja gan ya kalau ulang tahun anak, ada undangan kakanakan biasanya. "Assalamualaikum," jar kanakan. "Waalaikumsalam," ya. "Ini ada undangan." "Undangan apa nih?" "Ulang tahun cucu ulun," ya. Wah, itu gambar sudah. Napa kakanakan kita datangi ke rumah, balon banyak, kemudian situ pakaiannya ada khusus. "Mana nang ulang tahun?" "Ini," jar. Orangnya masih begendongan lagi, hanyar umurnya 2 tahun. Wadainya banyak, kadang kan mamasan KFC, kadang kan nukar berjuta-juta kita habis duit. Habis itu napa acaranya nih? Doa selamat jar. Bagus. Atau sedikit mabruk alfa, benyanyian mabruk alfa mabruk misalnya. Nah, terserah aja tuh. Cuma jar guru nang Guru Hasanuddin jar sidin mun kawa jangan betiup lilin. Satu, jangan nang kedua benyanyi nang hebebes tuyul-tuyul tuh jar sidin. Hebebes tuyul, kena aja anak kita jadi tuyul jar sidin. Itu jar Guru Hasanuddin dong. Jadi kenapa ya? Karena itu budaya urang, pun urang itu, ampun kita ada aja lagunya. Mabruk alfa mabruk mabruk. Nah, itu ada nang dikarang oleh Habib anu tuh, Habib Syekh Habib Rizik itu ada. Nang itu sama aja doa jua tuh, ada jua doanya. Kemudian kita ubah doa selamat ya lah. Handak baca maulid ka lagi. Tandanya nang kita berbagi-bagi itu kado bagi-bagi. Nah, itu pang napa jua? Sayang lawan anak kita nih. Tiap tahun ulang tahun anak kita sekali bemulutan kada mau. Nyala undangan kakawanan ulang tahun saurang, pernikahan saurang nih. Nah, berapa tahun kawin sudah 40 tahun, kakawanan diundangi behelikopter segala banu, nang jauh-jauh diundang sugih-sugih nih. Anu wadah pian bemaulitan kah? Bid'ah jar. Ya, boleh, Nabi kada manggawi. Itu pang Nabi manggawi lah nang ulang tahun pian tu lah. Nah, jadi kita kalau sudah agama dipadahkan sasat. Kalau sudah gawian-gawian ulama-ulama manggawi nang sudah jelas fatwa mereka berpahala manggawi, ya tu kita sarik haja masih. Hah? Bila ada orang bemulutan, dilamahi, dihantai orang. Handak jadi apa kita? Handak mahilangakan apa tradisi ulama bahari kah gitu tuh. Napa nih mulud, bisa gin muludan Ustaz ai jar. Ada di dalilnya jua jar. Kina ada saatnya kita mun tuan guru kita matian sudah kada ada lagi nang kaya itu sudah. Ada nang mahantui itu kina. Ah, dusa jar, masigit kita sembahyang jua kita bamulutan tuh di rumah masing-masing ja jar. Rigat kina masigit ini, macam-macam alasannya. Nah, macam-macam ai lagi. Jangan sampai kita nang kaya itu. Ya kan? Di sinilah kita tempat handak mengumpulkan manusia. Biar mun kadada bakumpulan, kadada acara maulid itu di mana silaturahim kita lagi sudah. Nah, nyata silaturahim tuh nah ada, beundangan kakawanan, memberi makani urang lawan siapa pang nang itu tadi, bapahala pulang. Kita kada manggawi badiam. Jangan tapi mangganggu urang nang manggawi, ya Allah. Itu ngarannya toleransi, ya Allah. Lakum, lain lakum dinukum waliyadin, kada jua itu agama lain kita. Lana a'maluna walakum a'malukum. Gawian kami, gawian ikam masing-masing ja. Nah, ya itu pang sudah urang wahini bila kadada di zaman Nabi manggawi nih, rasa-rasa saurang tuh di zaman Nabi badiam. Saurang tuh gan bid'ah jua, hanyar lahir jua. Nang di zaman Nabi itu sahabat aja. Nah, rumah kita kada di zaman Nabi. Kipas angin hibak di rumah, AC macam-macam. Paculi barataan nang itu supaya kita manyunah aja. Kemudian sepeda motor jual, mobil jual, ganti lawan onta aja. Dah hakun mengganti, ya Allah, mengganti mobil pulang. Kena bila ada orang maulitan, bid'ah aja. Nang dipakai kacamata seorang tuh, bakacamata jua, bid'ah jua itu. Adakah Nabi bakacamata? Kada suah Nabi menangan bakacamata. Di awak seorang tuh nang sabukuan bid'ah. Ya Allah. Nah, jadi ternyata kita kisah paharatnya pada orang misalnya, udah kita penghalang orang masuk surga, seorang sudah kada kaya itu sudah, udah kita dukung aja berdiam sudah. Nah, nih, kenapa yuk? Karena ulama-ulama kita ahli sunnah wal jamaah, ulama-ulama kita nang sudah diberi Tuhan karamat, nang karamat tuh kaya jaka nabi itu mukjizat, cuma lain nabi. Artinya karamat itu persetujuan bahwa Allah tuh setuju haja nang itu. Nabi itulah baisi mukjizat. Ujar bubuhan kaum bubuhan bahari nih, amun pian bujur-bujur nabi, coba pang gunung tuh hancurakan. Jadi jar Nabi anu, ayo ja, ya Tuhan, tunjuk napa nang dihancur. Wahai Nabi Saleh, amun pian bujur nabi, kaluarakan dalam batu tuh adalah unta, anu, kaluarakan unta. Jar Nabi Saleh, aku ni nabi, ai mun bujur nabi pian, ayu pang mana kehebatannya? Jar Tuhan, nang mana handak batunya? Tunjuk ha, keluarlah unta, keluar unta. Jadi Tuhan mengeluarkan tadi tuh. Artinya nabi nang ini diakuri jadi nabi oleh Allah Ta'ala. Para aulia-aulia Allah Ta'ala tuh diberi Tuhan karamat. Kenapa? Membuktiakan, ya Tuhan, ikam tuh sip, nah bujur, aku mendukung, buktinya aku dukung, napa handak ikam, sambat napa ikam handak. Nah, para aulia-aulia Allah nang sudah menggawi nang kaya ini nih, kelihatan karamatnya tuh luar biasa. Nang jelas kita lihat almarhum guru kita dulu. Itu dahulu karamatnya. Karamat sidin apa di antaranya ya, orang hati terbuka handak ziarah tuh nah. Kubur kita nih lah guru ja. Ulun guru mun meninggal dunia kena kada usah jauh-jauh kuburan ulun, di halaman ja gan. Napa? Supaya nyaman diziarahi jar. Ada orang baniat nang kaya itu. Bagus aja di halaman ja gan ja. Kena kemudian pulang dicor jalannya, diandaki kalambu kuning, bada istilah nukar badahulu belum mati lih kalambu kuning sudah. Nah, batu dipagari, andaki yasin-yasin di situ. Imbah kita meninggal dunia, imbah kita nalakin bulik, bulikan ai. Hadangi, ada kada nang ziarah? Anaknya haja gan bakaraokean di halamannya tadi itu. Kuitan seorang nih meninggal di halaman, sakalinya bapanggung karaoke. Nah, bejogetan, uma kada tahu dihormat lagi. Kaya apa kita? Nah, itulah kita ini. Kada kok diranya amun kita dasar kada baik, dasar kita ini orang baik, insya Allah ada haja tuh. Di mana kah tuh pang nang kubah-kubah wali-wali Songo tuh jar ulun nah, kadada nang di kotanya, ampih beberapa orang aja, Sunan Ampel rasanya, Sunan apa ngarannya tuh, Maulana Ibrahim itu nang di kota, nang lainnya di gunung-gunung berataan. Tapi kita kadang-kadang mun ada duit guru kena insya Allah nah ziarahan kena, manu ini, ini macam. Kasih itu apa baca Yasin, baca tahlil, hakun aja nah bemodal pesawat bulak-balik, menyewa mobil pulang. Kasih itu apa? Auzubillah Yasin, la ilaha illallah. Jaka di sini gin jadi haja jua. Cuma rasa kada bapala. Handak berterima kasih lawan sidin karena para aulia-aulia itu sebab selamatnya kita, sebab kita berislam tadi mereka barataan. Nah, adalah buhan itu beundangan lah. Kira-kira buhan wali-wali itu bepasan lah. Kenalah mun aku mati ziarahi barataan. Aku di sini kadada. Siapa nang menyuruh mereka tuh ya? Allah nang membukakan hati tadi itu. Tuhan kita nang menyuruh kita sehingga kita itu nyaman ke situ. Nah, nang kaya itulah para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mereka tadi adalah mengerjakan apa nang kita baca tadi. Di antara Imam Jalil As-Sayuti. Bapahala jar sidin. Amunnya bid'ah, bid'ah hasanah ngarannya. Bid'ah nang bagus digawi. Kenapa kah bapahala? Karena di situ ada rasa membesarkan dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa idharil farahi, dan menampakkan rasa senang, wastibsyari bi maulidis syarif, dan juga merasa senang dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senang dengan lahirnya Nabi itu berpahala sudah. Senang. Bulan apa nih? Bulan Maulid kah? Aku rencana handak bamulutan aja, masya Allah. Nah, senangnya itu berpahala sudah. Di mana buktinya berpahala ya? Itu kisah Abu Lahab. Abu Lahab senang aja sudah diringankan Tuhan daripada siksa api neraka. Itu orang kafir tuh. Kayak apa mun kita orang Islam ini? Nah, ini jar ulama kita adalah, kita kadada fatwa kita, ini ulama nang fatwa barataan. Wa jaa anil Imam Az-Zahid Al-Qudwati Abi Ishaq Ibrahim bin Abdurrahman bin Ibrahim bin Jama'ah rahimahullahu ta'ala annahu kana bi Taibata kana ya'muru maulid. Al-Imam Az-Zahid, orangnya zuhud, menjadi ikutan yang bernama Abi Ishaq Ibrahim bin Abdurrahman. Beliau ini berdiam di Taibah. Taibah itu Madinah. Kana ya'malul maulid, beliau mengerjakan maulitan. Dahulu di zaman sidin nih, wah, ini orang ada pang maulid cuma sembunyi-sembunyi sebab pemerintahnya tadi tuh. Nah, jadi makanya kita perlu juga nang orang ahli sunnah tuh harus jadi bupati, harus jadi nang bubuhan nang duduk-duduk di pemerintahan nih orang-orang nang sama lawan kita keyakinan. Sebab bilanya belain ya tadi tuh nah. Jangan bemik lagi, jangan bisa kita. Nah, dosa gin lagi azan nang terlalu nyaring, seadanya haja rolai aja. Nah, ada kena misalnya kayak itu. Hah? Kada kawa lagi nah seadanya. Padahal luar biasa pahalanya lah, pahalanya di seapa kita mendengar ujar Nabi kita, seitu pahala kita. Seapa nyaringnya kita, seitu malaikat bukahan, bukan malaikat, syaitan bukahan takantut-kantut inya. Nah, apalagi kayak subuh tadi azannya, bukahan doang syaitan sudah inya. Nah, jadi nyaring subuh tuh misalnya tuh supaya orang bangunan niatnya. Lalu bila orang sembahyangan, banyak orangnya nih. Nah, kita mengetik aja lagi. Hitung aja berapa orang nang sembahyang. Sebab kita tadi itu mau kada mau kita pasti dapat sudah. Saham kita sudah itu sudah. Nah, kalau si Ustaz Azhar kan sudah jadi, sudah jamaah barataan, tahu ya dah, bayangan lagi sudah. Nah, itu luar, jadi makanya disyukuri ya Allah, ya, disyukuri suara bagus, disyukuri, kemudian pulang apa ngarannya tuh, ya tadi itu lahan kita sudah apa ngarannya supaya kita nang ada di akhirat tuh ada jatah kena. Nah, ikhlas pulang ya Allah, bagus pulang. Kemudian, jadi Imam Abi Ishaq tadi nih, beliau di Madinah selalu mengerjakan maulid. Wa yasna'u ta'ama linnas, dan beliau ini mengundang manusia. Wa yasna'u, maulah makanan untuk manusia. Ya tadi, tuntung bemulitan bemakanan. Lalu ujar sidin nih, "Lau astati'u la'amiltu bituli syahri kulla yaumin maulidan." Jakanya aku kawa nih, aku saban hari jar sidin bemaulutan. Saban hari aku beundangan tuh pang sudah. Nah, jadi ini urang Madinah, ulama besar bahari itu. Nah, jadi kita lain ulama apa-apa, maumpati barang. Ya, baniat mudah-mudahan mun ada razaki ya kalau kita Tuhan. Kada kawa banyak urangnya misalnya sarumahan barang. Yang penting kita ada bulan Maulid itu ada rasa besar hati kita, ada rasa kita, oh ini lahir Rasulullah. Nah, harus ada senang kita, jangan kayak biasa kita hati ini. Harus ada kita gembira di bulan Maulid, harus ada gembira. Di bulan Ramadan harus ada kita gembira. Kenapa Ramadan tuh jadi gembira ya? Itu bulan kita, bulan umatku jar Nabi kita, beganal pahala kita barataan. Kada lain lawan bulan biasa lain. Kenapa ya? Memang kayak itu perasaan itu. Harus ada kita perasaan senang dengan anugerah Allah Ta'ala setiap bulan tuh. Ini kita hari Jumat nih, malam Jumat, hari Jumat harus senang, alhamdulillah, batamu pulang lawan malam Jumat. Segala-galanya baganal pahalanya, termasuk nang gotong royong lawan bini baganal jua pahalanya. Ya kalau misalnya tuh Amalan kita malam Jumat lawan siang Jumat itu, jar Nabi kita, 70 kali dibanding hari lain tuh, jar sudah. 70 kali. Amun nang menggawi dua laki bini, kali ya berapa kali itu. Nah, ibadah tasbih nang sakali jadi 70. Sudah malam Sabtu santai pulang kita. Hari lain pulang biasa. Nah, itu bersyukur kita. Ada hari-hari yang diistimewakan oleh Allah Ta'ala, itu kita harus ada rasa lain daripada hari lain. Amun sama aja, Tuhan ja balain membari. Nah, perasaan kita tuh. Nah, kemudian ini aqwal ulama-ulama pulang. Wa qala Sayyidina Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala, "Wadidtu law kana li mislu jabali Uhudin zahaban la anfaqtuhu ala qiraati maulidi Rasul." Seandainya, jar sidin, aku ni beisi gunung emas nang kaya gunung Uhud, aku akan sumbangkan gasan memperingati maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seandainya aku beisi emas nang kaya gunung tu lah, gunung Uhud, jar sidin, ada orang bemulutan, kubariakan, jar sidin. Itu saking ulama-ulama bahari tu handak banar merayakan maulid Nabi ni. Kemudian Imam Junaid Al-Baghdadi pulang, imam besar jua nih, "Man hadara maulidar Rasul wa 'azzama qadrahu faqad faza bil Islam." Siapa yang menghadiri maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia membesarkan akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh dia beruntung dan mendapat keimanan. Artinya, orang nang hadir memperingati maulid itu adalah tanda orang itu beriman lawan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, handak mencari iman tu di mana? Tanda kita beriman nih, katuju kada lawan bemulutan, katuju kada hadir lawan memperingati maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi mun kita ada, kita katuju, alhamdulillah. Karena ujar ulama, ujar Syekh Junaid Al-Baghdadi, mun orang hadir memperingati maulid, itu untung banar inya dapat iman. Tuhan memberi keimanan. Nah, itu. Jadi jangan cuma kada usah jadi sasambatan. Berarti ini kada beiman saku ngintu tu, jar. Tu kada katuju. Jangan kita. Pokoknya bila kita ada hadir, alhamdulillah. Gitu. Sebuting lagi. Wa qala Sayyidina Ma'ruf Al-Karkhi rahimahullahu ta'ala, "Man hayya'a li ajli qiraati maulidin Rasul sallallahu alaihi wasallam," siapa yang menyiapkan, siapa nang menyiapkan untuk memperingati maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'aman, makanan, wa jama'a ikhwanan, kemudian mengumpulkan kakawanan, wa auqada sirajan, kemudian inya menyalai lampu, nah, belampu tarang, kemudian kakawanan diundanginya, makanan pulang, wa labisa jadidan, pakaiannya nang bagus pulang, tulak maulid nih, wa ta'attara, beminyak harum, wa tajammala, dibagusinya pakaian-pakaiannya, artinya inya nih jaka kita tuh lah, baguslah datang, lain baju biasa nang datang, kenapa yo? Li maulidihi, untuk memperingati maulid Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasyarahullahu ta'ala, Allah akan kumpulkan dia di hari kiamat, ma'al firqatil ula, beserta rombongan yang pertama, minan nabiyyin, bersama para nabi-nabi. Kayak ini, ini ujar ulama radhiyallahu anhum. Nah, jadi mun orang tu datang mulutan baju bagus, minyak harum pulang, kakawanan diundangi, nyiapan makanan untuk membesarkan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaina ujar Syekh Ma'ruf Al-Karkhi, kaina inya dikumpulakan Tuhan rombongan pertama lawan nabi-nabi kena. Siapa? Yaitu orang-orang nang dimuliakan Allah, yaitu buhan para nabi-nabi. Nah, umpat rombongan di situ kita. Nah, ini di antara kelebihan-kelebihan orang nang mengerjakan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intinya kita ini apa ya? Ya, mudah-mudahan ya kalau kita inilah hidup terus bulan maulid nih. Hidup terus kita nih, alhamdulillah gitu. Cuma kalau kaina beberapa puluh tahun akan datang, kena ada guru siapakah, nah, macam-macam kena. Lalu bapatwa di masjid kita ini atau di mana aja, bid'ah jar sidin, kada bagus, masuk neraka aja. Udah, lihatakan aja. Sudah bahari sudah disampaikan oleh guru sudah itu. Nah, itu aja. Nah, jadi kemudian sambungan-sambungannya kita insya Allah disambung di minggu akan datang. Mudah-mudahan ilmu kita diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala, barataan salam dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita barataan sehat, kemudian anak-anak kita yang saleh salehah, keluarga kita keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, dan mudah-mudahan komplek kita ini aman, tentram, sejahtera, diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala, urangnya, tanahnya, kebun-kebunannya, duitnya barataan, wabil khusus urang nang katuju menyumbang lawan masjid, kemudian pulang urang nang jamaah-jamaah kita nang datang ke masjid ini, mudah-mudahan dimakmurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidupnya, keluarganya, anak-anaknya, karena kita memakmurkan masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian kita sembahyang isyarat dua rakaat, kemudian setelah itu kita di luar kena batahlil sedikit. Istawu sufufakum.